Sakay mo, ma'am, sir. Amo, ma'am. Detail, sportson, amo, sir. Kamutulo. Free rides mo, gugo. For my vlog ba? Free rides unta. Ikaw, diri ka sa ako, mamo. Free rides, ma'am. For my vlog. Ha? Sige, oh. Sa ako, free rides, oh. Sige na. Sige na, free rides para sa akong vlog. Sige na, sakay na. Lagi, free lagi. Sige na. Sige, sakay na. Amo ka patod, ma'am. Ma'am, sige, let's go. Imo tong kuan, ma'am, sister to nimo, ma'am? Sister to nimo? Wow, free ride si ma'am, bay. Swerte naman ni ma'am. Awid lang, ma'am, sige mahulog. Imo tong uyab, ma'am, kung tong lalaki? Wow. Wow. Dahil ma'am, nainom-inom. Sa birthday naman kinainom-inom ba? Nainom-inom. Kaon lang. So, di mo ngalan, ma'am? Junilin. King, di ko, ma'am, King. Pila yung mga edad karon, ma'am? Oo. Mugaling gi-free rides na ka kay vlog ko. Kay dili pa ko vlogger, pabayron tayo kag 50. So, since free rides, ma'am, di para ni sa akong vlog. Imong birthday, ma'am. Taga-ano na ko? Taga-ano na ko imong birthday, ha? Siguro pwede ko masayop kaduha, pero ikatulo, dili na. Imong birthday is April. Ada pa isa, last chance. August. Last na ni. Pag masayop ko, wala gid. Impas ging pangarap. Para dili pod boring mo bawal. December. Sayang. Sayang na. Ha? Okay, sayang nga kay. Puro ba ito kung unang-una ba eh? Sige lang, sayang. Pero nakatry na kag-relationship sa una, ma'am. Pila mo kabulan, ma'am? Negros, sumay ka mo hilonggo. Sumay ka mo hilonggo, ma'am. May ka mo hilonggo. Dili din na ingon nga Negros, puro Ilongga diyan. Bisaya lang. Cebuano. Naay part nga Bisaya, Cebuano, nakoy part nga kuan. So dito ka sa part sa Cebu. Dahil katay mo kuya, ma'am, taga dito. Lagi sa una X dayo. Dali ra magtumam o dugay. Alak ka. Lagi ba lain ni DR, ma'am? Dire ra ka? Asa magid